Genesis 28. Isaka a bitša Jakobo, a mo šogofatša, gomme a mo laya a re, o se ke wa nyala mosetsana wa Mokanana. Itokiše o ye seleteng sa ka leboa sa Mesopotamia, lapeng la Bethuel, ragolwago. O nyake kgarebe ye nngwe ka fao, yo mongwe wa barwedi ba malomeago Labane. A Modimo Ramatlaohle a šogofatše lenyalo la gago, mme a go fe bana ba bantši, gore o tle o be tatago ditšhabatšhaba. A šogofatše wena le ditlogolo tša gago, bjale ka ga a šogofaditše Abraham. Gomme o tle o tšee naga ye o falaletšego go yona, naga ye Modimo a e filego Abraham. Isaka a roma Jakobo kua Mesopotamia go Labane, morwa wa Bethuel Moaramu. Labane e be e le kgaetšedi ya Rebeka, mmago Jakobo le Esau. Esau a kwa gore Isaka o šogofaditše Jakobo a ba a mo roma Mesopotamia go yo nyala mosadi fao. A kwa le gore ge Isaka a mo šogofatša, o mo laile gore a seke a nyala mosadi wa Mokanana. A lemoga gore Jakobo o phethile taelo ya tatagwe le mmagwe o ile Mesopotamia. Ke moo Esau a bonego gore Isaka tatagwe ga a rate basadi ba Bakanana. Ka gona a ya go Ishmael, morwa wa Abraham, gomme a nyala Mohalate, morwediagwe, yoo e bego e le kgaetšedi ya Nobayote, ya ba mosadi wa gagwe yo mongwe. Jakobo a tloga Beresheba a leba Harane, a fihla felo moo go kgethwa gomme a lala fao, ka gobane letšatši le be le diketše. A tšea letlapa moo a robala a le sametše. A lora a bona manamelo a tloga lefaseng a fihla legodimong, gomme barongwa ba namela ba theoga godimo ga ona. A bona morena a eme godimo-dimo ga manamelo, gomme a re go Jakobo, ke nna morena, Modimo wa botatago Abraham le Isaka. Naga ye o robetšego go yona, ke tla e fa wena le ditlogolo tša gago. Ditlogolo tša gago e tla ba tše ntšhi bjale ka lerole la lefase. Ba tla ikala go ya mathokong ohle, gomme ditšhaba tša lefase ka moka di tla nkgopela gore ke di šogofatše bjale ka ge ke šogofaditše wena le ditlogolo tša gago. Bona, ke tla ba le wena ka go šireletša gohle moo yago. Ka tla ka go bušetša mo nageng ye, nka se go tlogele. Ke tla ba ka phetha tšohle tše ke go boditšego tšona. Jakobo a phafoga, gomme a re, ruri morena o gona felo fa, nna ke be ke sa tsebe. A boifa mme a re, felo fa go boifiša bjang, mo ke bjona bodulo bja Modimo, ke kgoro ya legodimo. Jakobo a tsoga e sa le bošego ka le latelago, a tšea letlapa leo a bego a le sametše, a le hloma ya ba letlapa la segopotšo, a tšhela makhura a mohlware godimo ga lona. A rea felo fao leina la Bethele. Pele motse woo o be o bitšwa Luse. Ke moka Jakobo a enela morena a re, ge o ka ba le nna, wa ntšhireletša mo leetong le ke le tšeago, wa mpha dijo le diaparo, ka ba ka boela ngwakong wa tate ke bolokegile, gona o tla ba Modimo wa ka. Letlapa le la segopotšo ke le hlomilego, e tla ba felo fao o tla go khunamelwa ntse, gomme ke tla go fa karolo ya 10 ya tšohle tšeo mphago tšona.